Watia kwĩ kũseo. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na ũsu nĩw'o wũmbo wake. Ndaalyũka. Ũmũnthĩ mũthenya mũnene nũndũ wa kyathĩ kĩĩ. Na nĩenda ũmũtavya kĩtumi kenda wĩthĩe nĩtweew'ana. Yo nĩmwĩkũlasya ta andũ, mbaĩ ya athoni ĩmbaa yĩendee nũndũ wa kyaũ? Mwaĩkũlya ĩkũlyo? Mbaĩ ĩsu moosie kĩndũ kĩĩ kĩtwa title 1963. Na moosa title 1963, mavingũa vengi. Vengi syonthe nĩ syoo. Na matũmĩa mbesa sya silikalĩ kũvingũa vengi, makaenengaa mbesa na maitũnga. Ĩndĩ nĩmũkwĩlewa? Me title, na me vengi, na mbesa sya silikalĩ ilikaa vengi isu. Na mĩsaala ya athũkũmi ilikaa vengi isu. Yo, ithyĩ twĩ vengi yitũ? Ũla wĩsĩ mũno. Yu emwa nĩende mwosa title deed. Wene. Maendeeo ma kĩsio kitũ. Na yu nĩneena on behalf of ĩ mbaĩ yonthe, ona eka Makueni. Ti lelũ ila tũkwaka. Ti sivitalĩ ila tũkwaka. Kĩndũ kĩla kya mbee nĩ kĩla mũndũ embwe na kĩndũ makĩtaa na Kĩswahili cheti cha kumiliki ardhi. Mũkathi makwani ma succession, eka mũweta succession kotini. Mwendaa mũkethĩa andũ 40 mekũanĩa kĩtheka kya an eighth of an acre. Andũ vakuvĩ 40. Na wasisya title ya 1975. Manengiwe title. Nyie ndyĩsĩ mbaĩ ĩno yĩkĩaa succession nĩkĩ. Na iko twĩanĩe makanisa. Ĩndĩ makanisa. Ĩndĩ no mũtavya andũ aa nĩmeũthi ĩtunĩ. Nũndũ yu ii sya nthĩ mekwatĩĩa mũno o mayenda ũthi ĩtunĩ. Vai kĩndũ kĩtawa na Kĩsũngũ contradiction. Ũvoyete ũthi ĩtunĩ, na ii sya vaa nthĩ wenda ũthi, wenda ũtiwa nasyo. It's just not possible. Nĩkyo kĩtumi ona tũyĩka, naĩ nathũkũmie wĩa mwingĩ ndyĩka SGR. Kĩndũ kĩla kyatũthĩnisye tũyĩka mũtambo woya was succession. Succession nĩ ya thĩna andũ. Ndiĩ andũ tũseũvye court ĩla yĩ Kĩkĩma, Kĩlũngũ, ĩla ĩngĩ yĩ Matiliku. Imonaa ndimanthĩa mawakili we. Aiye. Nĩenda mbaĩ ĩno ĩthengeanĩe na koti sitũ. Nũndũ succession yĩkawa kotinĩ. Yĩkawa mũsyĩ. Na succession process ĩsu ti ndaasa. Koti yendaa ũmanya ĩ, we mũndũ ũla wĩtiwe atiie aaũ. Chief ayĩandĩka valũa. Na mũyosa burial permit na death certificate. Syĩtũngĩanĩwa na syĩtwawa kotinĩ. Andũ ala maandĩkiwe tamo matiiwe mayĩw'ana. Amba mwĩ andũ 10, mũyĩw'ana andũ elĩ maũngamĩe kyaũ? Kĩkw'ũ. Andũ ala maũngamĩa kĩkw'ũ timo matw'ĩkaa ene kĩtheka, matw'ĩkaa trustees ma andũ ala angĩ. Mwaemwa, andũ ala matiiwe 10 maitw'ĩka nĩmo administrators me onthe. Na mwaemwa kwaana ii syĩndũ, mũyaandĩka itheka nĩ itatũ syana ũndũ ũna, mwendaa mwĩ 10 mũkanenga koti mwanya yaane kĩtheka kyu. Mwaemwa. Na nĩnĩkĩte makwani ma syĩndũ isu, na nĩnĩsĩ. And it is possible. Ũkethĩa kĩtheka kya 50 by 100 kĩna title. Nĩkyo kĩtumi thooa wa itheka sitũ wĩ nthĩ mũno. Tũyĩka ĩkwani ya Thwake, twaemaniwe mũno na surveyor umĩte vaya ĩũlũ kwa Mang'oka, Kĩlũngũ. Kyo mwĩsĩ? Kyo mwĩsĩ? Twaemanie ovisi wa Eugene Wamalwa nũndũ aendie aandĩka itheka sya Thwake. Aendie akũlw'a itheka sya Thwake syaĩlĩte kũĩvwa mbesa syana nĩ silikalĩ, anengetwe ũndũ ũsu. Na aenda ekĩa value ya 50,000 per acre. Akũlw'a, wĩkie ũũ nĩkĩ? Ndeũkũlw'a nĩ ũ. Asya, anaendie recordinĩ sya lands, ethĩa Akamba maũaa kĩtheka 5,000, 3,000, 2,000. Kwoou ta 50 weew'a embwa ekĩte kĩndũ kĩnene mũno vyũ. Namũkũlya ko wĩndia mũtwe waku wĩmbwa wĩ mũseo. Ve andũ meewie kana LAPSSET nĩkwakwa Lamu. Mamanya silikalĩ ĩendete kwĩka mũvango ũsu, masemba maũa itheka na mambatya thooa watw'ĩka 2 million. Na ĩmo mekĩte ũsyĩndũ isu. So, wona tũyasya tumĩkie mũvango wa titling na planning. Nyie ndiona ona tũyĩka planning. Ve ĩmwe tũminie ya na vaa kĩndũ. Ũyũ no thĩna. Mheshimiwa Mwangangi Bazu, mwĩna thĩna inyu. No mpaka mũyĩka ona planning, no mpaka mũtie lelũ. It's important. Wĩthĩe ve ũkyaũ, ve lelũ. Tũnathikie administrator ũngĩ ova Nyunzu the other day. Ngalĩ sya premise, ona syana ila syĩ ngalĩko ĩsu, syĩsa ũlika masukulu asu, nũndũ mbasi sya sukulu syĩlika. Mũndũ ailika ũu, o va laminĩ. No mpaka akũnĩe mũndũ ũya wĩ ngalĩko ya mũkũlya, "Ĩ, nĩwavika?" "Ĩ, ambeetela." Ngalĩ ĩla yĩ kũya yamba. We cannot make progress ta mbaĩ tũteĩsilya o syĩndũ nini. Aĩ lelũ nĩw'o ũetaa sitima, nĩũetaa kĩw'ũ na services. So part of kĩndũ kĩla tũkwĩka yu, na nĩ kĩtumi kĩla nambĩĩe ona ĩkanisa, nĩwĩsĩ nĩyĩtaa bishop wa vaa. Nĩambĩĩa nenyu. Nĩambĩĩa na makanisa deliberately. Nĩ kenda mwĩe andũ maitũ kana syĩndũ ii twambĩĩe na siendee nĩ sya ũmũtethya, sya ũtethya nthĩ, nĩ kenda wĩthĩe wĩna kĩndũ ũtonya kwĩkala nakyo, nĩ security yaku na security ya syana syaku na nzũkũlũ syaku. It's a protection twenda ũmũnenga. Nĩ kenda wĩthĩe kĩndũ kĩkoka later, nĩmũtonya kwĩmbwa mwĩna records sya kwasya kĩndũ kĩĩ nĩ kyakwa. Ve project yĩ Makĩndũ ya mbesa mbingĩ mũno ĩemete nũndũ kĩw'ũ kyenziwe kwa mũndũ eetĩkĩla kyenzwa, na yu nũvatĩte community kĩw'ũ. Ve ũmwe wathũkũmaa o na andũ aa a Mbilũ, wekĩiwe ĩtangi kwake na nũleete akyo. Yes. So, ekai nĩmũtavye as a direction, please, executive members, the law requires that every contract on land must be in writing. Mũndũ asya nĩwanengana half an acre, matambya 10. Osai ĩvuku ya karatasi brand. Ĩno na andũ yandĩkwa kũya. Mwandĩke, yĩmwe na ngũsĩ, na mwĩkĩa ũsũũ wa atumĩa. Kwĩka ũu, there will be a record. And then you leave the rest to Department of Lands. Nĩ kenda wĩthĩe nĩmanengana kyaũ itheka. Why do we want to do so? No kĩndũ kya ũsengy'o. Makĩndũ ndĩ title. Wote ndĩ title. Mũndũ wĩwakie nyũmba ndĩ title. Na kũũya kũngĩ, o ĩtambya yĩmwe, mũndũ e title yake. So we want to empower this community. Empowerment. Na nĩngũmũtavya why this is historical for me. Historically, na nĩmũtavya nĩ kenda mũmanye kĩeleelo kyakwa kyumĩte va. Ĩthe yakwa aendie kũsoma ũkili, nũndũ nĩmavenawa kĩtheka nĩ chief. Mambo. Enda ũsoma atw'ĩke wakili nĩ kenda asile makwani ma ũtetea andũ maivena andũ itheka. Kũu nĩanĩe syĩndũ isu sya ũtetea andũ na itheka syoo. So it is in my mind. Tũyĩkĩa Bengi ĩtawa KCB Kĩkĩma. The first thing, manager ũsu wangũnĩie simũ in one week, ambĩie, andũ aa mena mbesa lakini maina title deed. And that is why title deed imwe syanenganiwe at that time. So, nĩenda ũtũngĩa mũvea. So, I've just discovered your company. Ndinesi Mũkamba, nesi wĩ Masai kana Mũsamburu. But I knew we have a good registrar. Nũndũ I have the experience of the past, the problems we are having, together with the director, survey. Nye nĩenda Waziri Nicholas and your team, please treat registrar ũũ so na andũ ma planning as if they are part of this government. Because I know with them, working with them, we are going to secure these people of Makueni in terms of the documents they require. The second thing I want, no mwĩkalani, and county attorney is here, na nĩnakũlya CEO. Those who understand the law understand that, na nĩngũmũtavya inyw'ĩ beneficiaries, wenda ũmanya secret ya kĩtheka kyaku nĩ syĩndũ ilĩ. There is a search na green card. So, CEO, please make sure that we give out title deeds na twinenga mũndũ kyaũ green card. Andũ ala mavendanaa itheka and registrar, you know, what they do is interfere with the green card. Maũtia ũkuĩte kathangũ. Na green card yenda vaya registry yumwe. Green card nĩyo security yaku ya ũmanya kĩtheka kyaku kĩna record ya registrar waku kana receipt. Nĩnendie ũmanya ũu nũndũ ve mũndũ ũnoosie Malili. Andũ ma nthĩ ĩno mwĩvoya. Oosa kĩtheka kya public Malili. Na anewa title Masaku. Na athi kotini, atwaa the wrong title, anewa injunction, akua andũ ma Malili. See, it's true. And he was carrying a fake title deed. Na matũmĩa asikalĩ maumya andũ asu. Nĩnaũngamisye kĩndũ kyu pyũ. Na kuma naũngamya ndaasyoka kũu. Kĩtheka kyaĩlĩte mba ne 50 by 100, andĩkĩte 42 acres. It's on the road. Na record ĩsu ngũmwĩa green card was not even available Masaku. Yu mũndũ e Malili soko. Na title anaoseie Masaku. So, Department of Lands, ĩkwani yu neew'a ya mũndũ ũsu wa Salama. Ambai kwĩkĩa caution ya Makueni County Government. Nasya kesi baadaye. When it comes to public land, tutafanya kesi baadaye. Kwanza funga hiyo title. Tuulizane alitoa wapi. Na mũndũ ũla ũnamũnengie title ĩsu, embwae vaa Makueni. Amanye. Nake, nĩ deal nake perpendicularly, horizontally, and any other way. Anyhow. Ĩndĩ andũ no mete. It's not possible. So, Chairman, by 30th of June, nĩtũnengana, for the CBD, we'll give letters of allotment for people of Wote. Ala ma Kĩkĩma, 206 titles, plots, na ila sya Nunguni, 104 allotment letters nĩsyonenganwa in 60 days. Survey ya Kathonzweni na Mtito Andei nĩendee nĩ kana tũnengane again titles for those two markets. In collaboration na National Lands, pe informal settlement yĩ vandũ vetawa Soko Mjinga, 157 parcels Soko Mjinga, Emali, 349 in Mjini, Kibwezi, and 410 parcels in Msongeni, Makindu. We are ready to table this plan at the County Assembly for approval to facilitate issuance of titles. Again, this is a donor-funded project. Katukalate rimwe, please. We have 280 titles sya ngũ. They are ready. Na nasya title ii nũndũ nĩnĩsĩ ũndũ andũ mabiemea. Waziri, when you want to issue titles in Nguu, ndũkanengane vaa, enda kũya. There's a reason. Successively, people sell their pieces of land. Na nĩnonie when we were issuing titles. Na title yuma na ĩsyĩtwa ya the first person. Nake aile ũtavany'a kana nĩwate to number two and three, na ayosa title ayia. When you do it in public, it becomes easier for people to say, "Kĩtheka kĩĩ nĩkyatewe, kĩvĩndũe." That's what we should do. Titles sya Kĩnyoo, 2075 and another 3500 in Kaungune. Wow. And 758 in Kathekani B, we will issue in and they are ready. Nĩtũatĩĩe kĩtheka kya Ndua. Andũ mathĩniw'e mũno metawa Ngũkakĩka. We are pursuing 381 acres manengetwe nĩ Ndua nĩ kenda twambe ũsettle andũ ala mathĩniw'e. Ngai ndethya, nĩnĩkwatie valũa ũkĩ ũyũ nĩw'o KWS nĩyĩtĩkĩlile kũtũtw'ĩla kĩtheka. Lakini tũyamba ĩka public participation. Manenganĩte so far tũtambĩte kũbargain 13,860 hectares for human settlement. That is equivalent to 36,000 acres inengwe ene nthĩ. Na twĩmatia 7,291 hectares for conservation. Department of Lands, Department of Devolution, and andũ ala angĩ maũngamĩe tourism. That is something I want done quickly. Let's not leave this out. Nũndũ that's a huge piece of land, na nĩenda andũ matetheke mĩtũkĩ. Kiboko B beneficiaries will be verified on 30th of June, by 30th of June, and we will do it with you, Madam So. Nĩ kenda titles again sya Kiboko B syume. Nĩenda again, with the collaboration of yourselves, Ministry of Lands, Department of Lands. Andũ ala aĩmi ma Kĩlungu mokaa kwĩka search Wote nĩkĩ? Kana andũ ala me Konza? We should make it possible with you for people to do searches and buy these maps in Mukaa. I want those records transferred. Ũndũ tũnetĩtye titles sya Konza syaetwe from Machakos Wote. Similarly, Waziri, we should ensure that aĩmi ma Kĩlungu, those records sya Konza go to Mukaa. People should do their work there. Let's save them the work of coming to Wote, and then I will reduce the traffic that comes here. Similarly, nyie nĩenda wĩthĩe maps are available. Ve kĩveti kĩnookie vaa kĩthĩnĩte mũno. It's because the maps, people keep producing maps. When we give people titles, let's give them certified maps. Help us so that then they know the exact measurements and where it is. Nĩ kenda andũ maikathi mavĩndũe maps. These maps are being changed. We are going to finish the completion and submission of the local physical plan for Makindu in a crucial step towards providing 5,000 plot owners with their title deeds. As a demonstration of one government approach, the Department of Lands, in collaboration with Water, Agriculture and Health, will ensure the vital public utilities are taken away from land grabbing. Na good examples isu mwawetwa, Ndũkũma Dam, Makueni ATC kwa Kathoka, paa. Twĩnezi aĩ kĩtheka kyu nĩ kitũ. 100 acres. Kĩtheka kitũ, tũnatinda twĩkũlany'a kĩtheka kĩĩ nĩ kyaũ. Twatia record twethĩa aĩ kĩtheka kyu nĩ kya Makueni. I now have the custody of the title deed. Ve lagoon ĩ vaa ĩtina sivitalĩ, out behind Unoa, nayo nĩnethĩie ve mũndũ woosete. Ĩ title deed nĩ nayo. It belongs to the county government of Makueni. Ĩnaweta about transferring these maps na records nĩ kenda wĩthĩe andũ mayĩũthĩna. I still want, Registrar, so we have some missing link with the Kibwezi Land Office. This is just something that is, and the adjudication office in Kibwezi. I need us to sit down with the department so that the Kibwezi Land Office and Adjudication Office is in tandem with the work we are doing. We are not working in competition or in contradiction. That is the reason why there was a problem with the Kaunguni land. So please help us together with your team. You can always then, when I request for records, those records are available. When, for example, we did the Kiu area, that wetland, The documents are flying from left, right, center, up, north, south. And I'm being sent by the PS. Anasema, "Angalia gavana, shamba hii ilipatiwa sijui somebody from Kilungu, shamba hii imepatiwa somebody from Kitui." Hey. Now we have already told the head of state, these are the affected persons. Documents are popping from everywhere. There is a problem, and please help us so that we can solve this problem. I wish to extend my appreciation to all stakeholders, to you, Madam Soo, National Land Commission, Makueni Land Registry, County Treasury, for the work you are doing. Nĩenda, with the help department, we have paid the beneficiaries of Kwambila Dam. We have two dams that their beneficiaries have waited since 1984. Could you please ensure that andũ ala ma Malone mathĩnĩte makakwata? Can we scale up some of these things so the National Land Commission can activate? The reason we cannot use the dam, Manoni, and the people of Makueni and Mbitini are suffering is because the project affected persons maleile na kĩw'ũ kyu, na mekalĩte ũu, kĩimatethasya, kĩũtethya ene nthĩ, and nothing is happening. Speaker Mbilu tried sorting this issue, but it also had bottlenecks beyond belief. Speaker, you remember? And even the part of the plans, you were in the task force. So, Waziri, please help us in ensuring that the people of Manoni get their titles. As we celebrate this significant achievement, let me reaffirm to all of you, people of Makueni, our commitment to upholding principle of justice, fairness, and inclusivity in land administration. Let us continue working together to ensure that the people of Makueni enjoy the fruits of devolution. You know, it's devolution. Ensuring that kĩndũ mũndũ waĩlĩte ũkwata, services, ekwata at the lowest possible place. People should not suffer. And you, mwĩthĩna, nĩvo, ata. Ngai no watethisye nasoma mĩao. Nĩmĩsĩ. Ona makwani ma ithitũ na asili. Makwani ma metawa mĩao. Ona kĩveti kyatwaa kĩla kĩkĩtawa kĩvya. Kĩweto. Kĩweto. Kĩweto, yes. Nasila divorce ya maweto. Awa ikĩndũ nesi. Kũu, embo nĩtwenda ũtethania na mũkakwatana. Both the churches, we can help. No tũtũme your congregation. Tũkatũma either registrars, tũkatũma surveyors. Nĩkĩo tumi ndamonania na surveyors. Na surveyors nĩmevithaa mũno. Namona nĩ kenda mũmanye na andũ ma silikalĩ. Saa ingĩ nĩmevithaa makosa o mbesa, makamwĩkĩa tũsurvey, na mũimaĩva, na mayĩkĩa mũvuko. Kona weta kĩndũ ndĩmũtenda ndiwa. That's the reason I want them to see. But we have also said, and Speaker, you can help us, and together with the members and the chairman, that even for both public and private, we can put a collaboration. Even the people who are doing private surveys can use our team and pay. That's the sort of collaboration I'm looking for. In the finance bill, Chairman Lands, tuhakikishie hiyo itafanyika so that watu waache kupata shida. Nonie Waititu twamwimpeach nũndũ wa kwosa kĩtheka kya mũndũ. Avĩndũa na ekĩa kĩveti kyake. Enũkie nũndũ wa ũũ. Gavana Waititu enũkie nũndũ wa vena a widow, a piece of land, na anenga mũka. Na mũka, twoka mbunge amũlea. Kwanza twamwimpeach times two, nũndũ wa ũlea mũka. Nĩenda kũthuthya andũ ala me na itheka. Ve kĩndũ twĩtaa na Kĩsũngũ. For this legal advice, nĩmba nakwata fee note, lakini nũndũ mwanyuvie ũkile, Ngai nĩmũtavye. Kĩtawa gift inter vivos. A parent can gift out their properties me o thayũ. O kĩla Mateso waweta. I think another is Mateso was speaker. Gift inter vivos. You don't have to transfer. Lakini no ũmatwĩle. Gift inter vivos no yĩane. Nũndũ a lot of the people, ve mũndũ kyũũ natemangie brother wake. No vanga. Straight. Na wasisya kĩndũ kĩla meũanĩa. It's of very little consequence to litmus paper and other things. So even when you have na mwĩna congregation, please tell your congregants, nũndũ nomo mekũũanĩa. Andũ ala mekũũanĩa itheka mokaa o kwenyu wa kyũũ. Na ala meũtemangana ku na angĩ maimantha aoi. Mokaa o kyũũ na mayumya nthembo na maikũna kusukusu ũsu ũngĩ after that. I think that is something we can do. Department of Lands. The court is an integral part, and please, with county attorney, please help us. We can sit with the magistrates, ala me Kilungu, Tawa, Pangiwa, Makindu. We can sit with them, find a method in collaboration. Ema nĩ mwĩkĩa mbesa, because mbesa ila mwĩkĩa nĩ mbesa sya kũĩva the succession itself. And then, wakili, you can help us. Can we find 10 lawyers from Makueni? 10 who we can task to do pro bono work. Yani, ila legal aid, either tumĩkie Wote or someplace, makatetheeasya andũ kwĩka succession, and it is possible. And you have very senior lawyers here and very good judges. And we can bring in Justice Makau Onesmus. We can bring in the judge from Mbooni. We can bring in the Chief Justice. And we can bring even stakeholders matũtetheesye with this succession. I think if we call us, ũndũ twĩkaa medical camps, tũkasya twende Makindu twĩke a legal aid camp for those people with succession, we can help them. Tũvingũe desk ya chief, desk ya affidavits, tũmatumbĩe syĩndũ isu, mafile na tũthĩma. Even if we are going to get a reasonable fee, County Attorney, could you please help us with that? Because you, nĩ kĩtumi kya andũ meũthĩnw'a nĩ succession. We can do that. And then we use our courts around Makueni to help people get their succession cases done. We can even do this. Nũndũ it's possible. Embwa yu koti nĩ ũkaa vaa kotini, vaa prisons, kũsila makwani. Ti ũthi ũndũanĩ vandũ. Na koti nĩ clerk, judge, na mũndũ ũla wa kũandĩka syĩndũ. Isu yo koti. Koti si vala mwenda. Nĩ kwĩka syĩndũ isu, tũkavingũa social hall vandũ makeka syĩndũ isu. Na tũimũtetheesya nĩ kenda, ani nĩ andũ me thĩna na ithyĩ twasomi mĩao ĩno yonthe. Thĩna ya Makueni no ĩna maprofesa ma law na nini. And people are suffering as if there are no lawyers here. A county attorney, think about it. Even if we put some little resources to it, I think we can help the people of Makueni do succession. We have halls, we have places, we have paper, we have printers. Let's help. And I hope. Ngai amwathime. Title deed itũmũnenga. Manthai vala mũkwia. Manthai vala mũkwĩkala. Ngewa ĩsu ya kwia syĩndũ masandũkũnĩ na mwĩvingo na kĩvulĩ. Syĩndũ isu ma aiye. Ekai andũ ala angĩ meke. Inyuĩ andũ asomu ma makakũna syĩndũ syĩndũ. Let the custody of these documents be well documented. Secretary nĩwe waia title deed ya kanisa, nĩ mwathi KCB, mwavingwa ĩsandũkũ ya kwia documents yenu. And by the way, you can even pass a resolution. It's not a lot of money. We have these documents in a safe custody. Nĩ ya nyũmba, nĩ nyũmba yaivya. Kana nyũmba yĩtũlwa na ĩsandũkũ yĩikua. Tiw'o? There have even been robberies in churches. At a very small fee, you can keep these documents very safe. And nĩ mwende ũseo. Mwende ũseo. Asante. Asante sana, Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency. Allow me, sir, with